puja pangastuti aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sangkaning suécan Ida asung kerta wara nugrahan Ida. Titiang saking Sanggar Dua Liku Kabupatén Gianyar. Ring wenginé sané mangkin prasida ngaturang nyolahang ilén-ilén marupa drama gong Calonarang sané mamurda Prahara Dadong Sukri. Prahara Dadong Sukri. Prahara Dadong Sukri. Ira pinten gati kunang kalanira? Ipun I Dadong Sukri kaselong saking jagat Suranadi. Rauh ring alas tiba lesung. Ipun ngamolihang pusaka mautama sané mapesengan Mantra Sanjiwani. Kegunan mantrané punika nénten ja wénten tios wikan ngamatiang sang sané idup, tur mani ngurip sahananing sané pejah. Asapunapi lanturan daging caritanipun, aturang titiang Ratu Ida Dané sareng sami miarsayang malih bos-bos. Mapan tan ana wong swasta nundus, sinah makuéh kakiranganipun. Nénten surut-surut titiang nunas pawarah-warah ring sang maraga sudana ring sajeroning drama gong. Gumanti mangda wénten anggén titiang titi pangancan nglanturang, nglestariang, lan nglimbakang seni drama gong puniki. Inggih, para pamiarsa sareng sami. Kadi asapunika pamurwakaning atur titiang. Unyup lungsur titiang nunas geng rena pangampura. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bungut né. Dah, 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 dah. Ayo tuun né sing ditapi. Awak nginak tuun. Nah, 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 nah. Ayo, Pak, malu. Ih, meli, ih, ngamak. Dadong kulit-kulit. Kan boleh jam dong, dong ame berminyak-minyak. Apa tuh? Kompor kan. Ada nidang apa? Kompor. Lain bungut ni dadi babi kecap. Sira malih, Dong. Ah. Sira malih. Iya, malih. Di rumah sakit. Maya. Maya. Wow. Ni, Maya. Bungut ni. Ni mama tu Maya. Wane-wane ni, Bang. Dadah. Mantap. Biasanya tiang pupur dong, tinggal pupur tiang betelang, alit-alit tiang kondan yang rapi. Aduh. Alah, bolong sisi anak dong, tinggal. Aduh. Ya, deh, Bang, ya, deh. Éné bos asih karo nyem dangkang. Yang badini sisian ada. Kéné sisia-sisia paling aja né, oso. Bangkén jo mara kanggo. Kénkén jo mara dingeh dadong ngorang aé. Ngorang aé bisnis. Rumah sakit Léa. Mancan Léa aé gelem baliané kuda bangko. Jani kéné. Dadong setuju. Bang sing di Bali gén orang ada Léa. Yén dadi ben Léaé pang mengglobal. Setuju nyi? Pang viral Léa Bali. Bila mana perlu dong ngelekas di bet-bet deh. Di pemuné bekulung. Di bawah merkuri. newsletter. Lebih lengkap yén video newsletter pang tawang né. Isi foto, isi video, isi penjelasané. Kode perusahaan pasraman tiba lesu. Tanggih. Nyén ja mabalih video itu di seluruh dunia dapat notifikasinya. Tawang nyén mabalih, pang kuda ya mabalih, jam kuda ya mabalih, nyén jelemané to tawang. Tawang. Video email ada masih. Ya. Liu misi video maksimal 30 menit ke video, satu video. Pilih ribuan template siap pakai. Léak inflate nih. Pang sing adénné léaké pragat ngamah bangkén cicing. Né kabel gén ngamah léak. Teknologi né léak né ngamah teknologi. Dot kéngkén. Léak seluruh dunia sangkep. CGT. Jenik gaé to. Ngidang sangkep seluruh dunia menembus 2000 hadirin. Tawangi apa aman to? Live meeting. Live meeting to né ngelah besik gén ada. Né lén sing perlu ngelah. Yang penting ada internet. Ia bisa mabalih dadong cara dunia dalam berita ngléak di Bali. Oh, pang tawangi yang penting ada internet, nganggon HP ngidang. Laptop, iPad, komputer, smart TV, makejang ngidang. Jani gantin dadong dadi léak sedunia jani. Banyak yén cara tiang, emang. Nah. Pang ngidang tiang malah timpal léak, bro. Oh. Pang ngidang tiang ngomong, ya, yo, nah, omongannya gitu. Halo. Video chat. Video chat to tembus 20 orang bersamaan, pang tawangi. Né ngelah besik, yang terima tidak usah download, tidak usah ajak temen. Pang tawangi punya jauh nih, ada léak internasional. Buka dadong berangkat ngléak ke Amerika tuni. Menara matutup. Pesawat cancel lah dadong. Né ngranang gedé bayu dadi léak. Sing perlu nyi jejeh jani dadi léak. Inget ah. Jo kadénan dadi léak to ngulah-ngulah amati-mati wong tanpa dosa. Nah. Oh, sing dadi adéné ulah-ulah maan ngamatiang manusa. Yén sing anak itu ngelah kepelihan. Sing ngidang i déwék lakar ngepet kepatihan. Oh, yén sing ia ngelah pelih. Alih, alih, ia alih. Alih, alih, ia malu. Tunas, yén Betara Hyang Gurun ia né. Aro ngidang kuahang Betara Hyang Gurun. Aro ngidang i déwék kemati. Anak ada tata titining dadi léak, ulian melajah, ulian meli, ulian ngidih. Sakéwala sing dadi amati-mati wong kan. Ngranang jengah kena dadong. Wit sangkaning katundung uli di puri Suranadi, adané dini di Tiba Lesung. Awinang dadong lah sisia buka nyai ajak nyai. Pianak dadong pinaka pengantungan jiwa permana. Uli nu di tengah basang, né wajin dadong ngléak. Mara ples, bekebiak-kebiuk, bén cicing ngenah. Bén kelinci ngenah. Itu nyusup kesaktian dadong. Ada masih sisian dadong né paling bagus. Oh, madan Madé Umbara. Goban. Yang adung goban ni ngajak napak batis Madé Umbara. Nah, jadi gini. Mapan Nyai suba makelo anggon dadong murid ini. Oh, makelo dadong anggon sisia. Suba liu incamang Nyai kawisésan. Dot dadong jani nginonya. Pang misi. Butuh anaké nyaman. Bisa ngamatiang, pang bisa nguripang. Yén balian bang anak gelem mirip seger. Yén bingkil bang motor mati idup. Walau yén dokter bang jema mati idup mirip anak. Dadong dot mutia. Jani pangacina dadong bisa ngidupang, bisa ngamatiang. Encreng. Bangkéné urin dadong alih di telun dija. Dipisah dong. Bangké ijin mayones. Dipisah jangan. Mak. Nah, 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 yang pakai dong. Abang mai. Dadong dot ngudiang pang prasida dadong ngidupang bangké. Mak. Jani dadong lakar dia. Bangkéné suba mati, dugas sebulan suba liwat. Maka cina jani kesaktian dadong prasida lakar mabukti. Wan teka kena, wan teka kena. Wani né. Johang bani. Johang. Kita ya. Tak. Tak. Lus pancingnya penuh ini dalam. Pedahang bangké. Nah, kadung panas bangké. Kalau mau ucap bangké. Terus. Nah. Dah. Sané sareng sami, sané wikan-wikan. Bangké, bangké ya. Pang seken dados bangké malih. Nggih. Wantah asapunika atur titiang. Puniki makacina kesaktian Ida Dong Sukri. Ya, ajak ke penusangan nih. Harusin mangkin. Dong, dong. Téh, téh, téh. Rama. Gusti, calonarang Rama. Mungkin saya niki. Wénten mati, kalau hidup. Itu, keluar bungut dari Rama. Sesukat tiang dadi drama niki. Dan yang liang amat kena. Itu, kapok pinorangé. Yang sabajang. Tadi banyak laki-laki mau. Sudah saya senyanya, lalu saya terus bajang. Apa orang? Sira yang ngelah umah aja saya saja. Tumben dan nepung bajang gedé. Sama dong. Lampahnya. Nah, itu lampahnya. Dadi krama gong. Oh, main anu. Dan mau itu kan itu penyembuhan. Ya. Apa? Kena penyuang. Oh, penyuang ini baru mau hidup betul yang banyak, bukan orang ada lima. Apa obatnya? Ih, takon mau hidup. Saya aja takon. Ah, mau hidup takon. Apa orangnya? Ini, ini. Apa orang? Apa mau orang? Eh, itu bahasa Indonesia itu. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Apa obatnya? Ih, ini bener mana mau hidup seret aja ada lima takon nanti yang. Saya aja takon. Kéngkén, obatnya? Bébék. Oh, jadi dia orang jangan diolah. Jangan diolah. Bébék, dados yang metakon. Maunya kita ada cucu-cucu nanti. Aja cara dia mau ulian nyanyi-nyanyi, ngedeng kamu, ngedeng kamu, ratu, karena ini tuh jani, kan, karena sanglir. Aja, aja, ini beli karena itu. Coba beli celana pilih, nah, warnanya selem, bang selem, lek-lek, dan dua orang kuning, daun selem. Jangan bener. Bé, jangan bener. Tuh, Mama, mara mau pesu tiang balik, sekan mau takonnya. Ini di sekan api, tiang sekan dari 2000 drama gong. Nggih, ané pesu sing malu nikat lemon api kaki, oh. Ya, wala ada masuk nyong. Nika wau kaki. Ija, nyajatang ija setata, apa ni penyakitnya? Jangan mana begitu, bawa bayar orang ini. Aja né, wak, pada rindu, pang harus jegég, sing pintu, boleh ratu. Né, pepetarakan ibu-ibu, eh. Ni orang pragina hebat, paling kuat, eh, tadi penyeruan. Tumben jani ada pragina kulit biru dongkar. Ya, kan wah masih. Maksudnya? Kan kata tunggu, kan kata tunggu. Kewala ada dong, liman lo hene. Kan, kan. Yén ada di banjar, yén apa ke banjar, pasti banjar senantiasa dedemen ke mau ilo. Oh, nak ke rumah banjar tadi gitu. Yé, nak né adané lima warna kukul. Blung, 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 blung. Eh, niki tiang nak saking iko seni 22 nak mula seni. Niki adané lima berukir. Berukir itu? Wak, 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 wak. Dan orang ini coba kena, wow, persis jual mengoreang. Tidak itu. Saya para orang tiga nyanyi sesentak saya. Tabuk-tabuk tangannya. Adi tabuk-tabuk? Oh, banyak orang saya berbalik itu. Saya jelas, coba lihat mana tepuk tangannya penonton. Nah, iya lah, masa perempuan cantik begini didiamnya? Udah jam kuda yang membayar, sudah jam 4 yang membayar, tonenya tuh, lulir, anu, memedikir, medikir, semuanya sudah ini. Tapi ada yang lupa, mulut. Apa? Saat kamu udah pulang lupa. Wah, yang ini ulun sipah, yang itu sing ulun sipah. Apa? Ulun bojong. Ayam gimbrang, woi. Jangan bilang begitu, kemaluan aku. Oh, nah, woi. Lah, itu bahasa Indonesia nih. Kayak jadi kan? Hah? Bisa kemaluan malu. Loh, yang malu tu kan bedek lah, yang bak malu, lah, kemaluan. Nama iya, saudara yang tadi nak kacang ini ada, anda sajak malu. Tadi lah nak menghibur aduh yang hidup meriang-riang. Apa buat jani ada PKB cara jani lantas. Hibur. Heeh. Hibur ida dané. Iya, yang nak bisa ngigel. Jangan bisa, aku bisa ngigel, jangan bisa mengending. Mengending apa? Siap, saya rekaman stadion. Weh. Nggak tahu dia. Nak gitu. Aduh, bosan mau hidup, ya kan, cara lesung. Ya, jangan benar, saya lah harus rekam stadion. Jangan benar. Ayo sekarang kita ngibur. Ngibur. Ane Ratu Ida Dané sané wénten ring kalangan Ayodya. Sapa sira kayun manggihin sareng titiang polih hadiah dari 22. Oh, polih hadiah? Heeh. Apa? Ya, ya. Ya, pemimpin terbaik hari ini mendapat tiket gratis menginap 3 hari 3 malam. Di Prajapati. Oh. Bang apa sih nggak gitu? Ya, inilah persembahan joget bumbung suling kayu. Artinya? Ngandeng bong beling payu. Nggak beling. Kondo ngalih tali ya, ya, balo. Ngalih tali, ya, rai, ngalih, rai. Apa orang tahu? Masa dia kok kena jenang jambu bar. Tawang, Mbok. Nang kalau ina uban, kan? Eh, dagang tu nak teman, nepuk pang pelok, Mbok, kadésen dia, Mbok. Kadés sampi. Pén jani bekecos ke langsang sama padang. Ih, dagang itu yang pidan tu, main. Jani kamu balik, jani udah jam 1 selip, main. Ih, kanti semanda 100 bon, mako. Hai, yang penting kan dulu. Kan, itu. Ya. Loh. Jegég. Jegég. Jegég, ya. Tiga malih yén pun panak dadap sugih, dah, jangan salah. Sini sik galang. Apa? Galang. Galang bunyi galang. kéné kalah. Gelang. Ini gelang. Aduh, dija coba ida cucuk yang muntuk bulan mau ilo gelang bungkang. Dan yang tak kau bulan kéné gelang emas, gelang apa, jadi hasil palsu, awalnya nak ada emas, dan mau lo lagi ini dah, maaf dulu ya. Maaf dulu ya, ada betul kolon. Maksudnya? Ampun nak kita nak bisa kan pandai yang nawang rasan. Pak, angkat kenawané kan demen hatinya itu. Sing dadi sing cocok, beneran itu cocok magelang kéné, ya. Saja bang sila besik kan. Nah, sumpah tadi masih. Sing ada sing dadi mau ilo minat. Nah, rambut itu. Saya punya. Bo. Berada mau ilo emas, juga mau lemah. Yé, kan ibi banyak arakan ke Pasir Sanur. Nganyut. Nganyut. Ento ngomong emas duduk. Namo, adané kumian titiang né bini ayak mo pangut pati sing kéto. Né ya nagih nyilih gelang tiang. Masa cocok panyeroan nagih nyilih gelang, aduh, memang kesiap gelang bisa buat aja. Mungkin kan gelang. Nanti lihatnya, cewek-cewek. Tuh, mendek ya, Pok. Lusin aja dikit. Kéngkén apa kita nyayangin ibu? Apa tadi ibu? Bebiang mo, pang prajani, prajani, biang mo. Lamo, adané buka sayang mbok kapéné tiang. Rasa sing sida nyén tiang napa nyuwunin, nak mula dini nyén jang tiang mo, dini semua barang tiang. Sakéwala kan ngok ngenehan. Yén monto deh kulit mbok pangot wati ratu. Asa godéan celak kamu kecelak bener. Masa nagih nyilih gelang emas itu ora kenang mo. Loh, iluh sing dadi kéto. Iluh sing inget. Pidan. Uli cenik iraga kayang jani. Nah, iluh bagus né ngurus iraga. Saya, kan saya ada di sekitarnya itu. Apa orang, Wak? Oh, kumpul lah. Iluh sing dadi kéto. Iraga ajak nyama, sing dadi kelah. Oh, kalau anak iluh dulu ini. Ya. Oh, baja guri, nak cenik masih. Imbok yén ada kuangan apa, orang dia mencari tiang, si biang segelah. Berjanji biang yang masih gelang. Kéto sayang mbok, yang ini betina, yang betina. Pé apa aja tak mau banget wati, gelang sing ngelah kabiang. Mani ada punya biang ni gedé. Apa? Kandang kucit. Yo, sing dadi kéto masih, iraga nak luh sing dadi masalah. Yang tiang ide si iluh, kan mau luh iluh. Gitu. Pan kéngkén, Mbok. Adané orang Mbok, ya. Kan Mbok aku itu. Lu sing ngepung Bli Madé Ambara. Nggih? Bli Madé Ambara. Bli Madé Ambara. Sedang dua ngepesan, Mbok, ya. Ya. Bli Madé Ambara di sini apa berjanji aja tiang. Dina né jani kal tiang ajak melali. Ya. Yang nak mau kelo, kita mau lo. Ya, Mak. Yang mau jatuh hati, apalagi yang lén jatuh batu. Ya. Nak Madé Ambara pacaran. Sayang temen. Ya, kan, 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 orang tuh. Mbok salah tampi nyén, Mbok. Jadi astus kéné tiang 12 satu, satu, dan tiang mau bayar saja, dia batu. Madé Ambara kan keliling. Tidak ada sebenarnya Madé Ambara, nak tiang kena halau. Teman, mau ilo kena kemarin. Boleh kena halau. Benar, Man, Bapak Bli Madé Ambara. Kéngkén, Mbak, ya. Ini tiang ada. Anggon kéné beli, anggon ngempel di tukadé. Tidak, jangan itu. Man kéngkén, Mbok? Sing ja Mbok kéngkén. Aja iluh palu keneh. Kanti Mbok ngipiang di Madé Ambara. Man ngipi? Ah, ngipi ngudiang ajak Madé Ambara? Ngipi, ngipi, ngipi mrali jaga dua. Aduh, aduh, Mbok yang lén, adi maimpas ajak ya. Oké. Mbok yang ngipi melali yang lén. Oké. Ngipi melalung. Saya ajak beli Madé Ambara. Aja, bareng, bareng ngipi kan to, bangga. Tiang ngipi Madé Ambara, ijak kain cicing tiang sadang. Duh, masih ngasih, sana ngarang. Nah, Mbok Iluh, sodané raga dini lantas dina saja. Kéto katon masih Mbok Iluh, sepangejang pang juga subakti saja. Jadi, dan ané di Madé Ambara. Alih. Iya, ajak ané. Lali jak pada. Lautan Mbok Iluh. Lali. Ramé, nak. Punya hati. Bilang inget tekén iraga lantas ini. Yén raos, kudang dina, kudang bulan méh ngada atiban. Boyong sik tongos, inang liak. Asal kok nang liak, banyak hatinya. Apa mawinan kéto? Dini lantas di alas tiba lesung. Wéh, aduh. Saru bener raos, lemah kelawan peteng. Sakéwala rua bhinéda sing dadi dasar. Yén lamun rasa bayu jejeh. Nyeh, ada masih buka liar kena. Sing ada lén buat bajang-bajang, bareng dini ajak melajah, dini tiba lesung. Tuh, mana, mana. Pitung dina suba sing ngenah, timpalé rawit di Jogja. Apa inget, apa pusing, dini bareng ajak mandi. Halo, Bro. Aduh. Mara di belakang ada request. Ampura, Pak Rawit, dan dados buka langsir. Dados, doang lagi tu. Pang boleh tiang nonton, kan? Ngomong. Betul, kita raga jak liu. Hari Sabtu. Oh, hari Sabtu? Jam 7 ba macet. Uling di Petluan Bangli. Tuh, dia kemo. Jangan bertakung. Ada. Apa ni jangan temu? Ini betul ulang munyi sajan. Pikir awak cakang bibih beten gidak, kita awak kata tu. Makena malu, mara memunyi ke memunyi malu, makena. Kijak, kijak katan. Jika kau marah, keluarkanlah kemarahanmu. Jika kau sedih, keluarkanlah kesedihanmu. Jika kau malu, keluarkanlah kemaluanmu. Maluan. Yang kéné, kéné, itu nak, nak, itu tu menyakitné. Nyén. Betul. Sing ningeh orta. Nyén, nyén macam orta sing ada. Yan, uling pitung dina sing ada dini di alasé. Hah? Melali. Melali. Ke Rusia. Mungkin ngajang betako. Mungkin itu ngajang betako. Hai, hai, kan. Ngebalé bola. Pi. Kontingen Polandia ngelawan Tengkulak Kaja. Wéh. Kenyang, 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 kenyang. Mara bangun ternyata mimpi. Di dalam mimpi, saya bertemu dengan seorang paranormal yang sangat terkenal di Jawa Timur. Kan, kan, kan. Dané Raden Mas Kanjeng Taat Pribadi. Dalam sebuah mimpi itu saya bertanya, "Ampura Pak Kanjeng, karena keadaan di alas di Belisung sangat merajalela, anesti anluh angliak anranjana. Bagaimana saya bisa mengantisipasi diri saya agar saya selamat?" Langsung diberi petuah-petuah. Pak Rawit, jika Anda agar bisa mengantisipasi dari mana datangnya liak, ambillah sebuah damar sendil. Ini madan damar sendil, damar sendil. Tawang ci dain kuluk. Ada. Duh, ya. Cang matakon, dok itu aja matakon saja. Damar sendil sing nawang cara hidup di Kuta. Orin, orin. Damar sendil adalah lépekan. Misi lengis belah, misi kapas. Oh, ngitung gerak. Lihatlah sinar damar sendil itu. Nah, ini dulu. Serius. Jika sinar damar sendil bah ke kauh, pasti angin itu datang dari timur. Artiné liaké ngantos sing bedauh. Ya, ngantos bedauh. Artiné kiri itu. Jika sinar damar sendil, wah, ya, weh, weh, weh. Berarti sebaliknya, angin datang dari barat ke timur. Liak ngantos sing bedangin. Bagaimana pada saat konsentrasi, sinar sendil itu mati. Mati. Berarti lengis nelah. Cék, cék, benyol aja kang oto, cék. Perlu ci ngembus celana. Oh. Apa tuh? Mamunyi kuluké sanikala bedangin. Menurut guru nicangé dané Raden Mas Kanjeng Taat Pribadi, itu liak pasti diberi penugrahan oleh Ida Betara Iswara. Papan bedangin. Ngelekas liaké dadi kuluk putih. Au. Au. Apa au? Au. Au, au. Eh, ya. Kawan nanya, nanya. Yén mamunyi kuluké bedauh, suba pasti liaké maan penugrahan Ida Betara Mahadewa ngelengkas liaké dadi kuluk kuning. Makan dauh anu. Kukas Kajeng Kliwon né, di Pempag né, ada liak ngelekas dadi kuluk anéh. Anéh, anéh, anéh. Kuliahan lekas adi kula maikut. Biasa untuk kula maikut. Macit, mabatis, mabasang, tapi sing matendas. Hah? Boleh, boleh. Adi cang milah aja sih, kan? Masih cang oyong itu, kan? Maunya makan. Oh. Dia bukan dokter. Ada. Maikut, macit, mabatis, mabasang, tapi sing matendas. Langsung ke mantrin. Aja lah, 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 lah. Aja lah, lah. Wéh! Ayo, wéra. Mantra sing dadi orang-orang. Ayo. Kanti das lemah cang mamantra kula ketilah kudal-kudal ikuté. Macit maikut mabatis mabasang sing matendas. Gedeg basang kaéréh ikuté. Ternyata kuluk macelep di song-sombar. Cicing iba dadi kuluk. Kanti lemik bungut aké mamantra. Aja, aja, aja. Macelep di song-sombar. Setengah nas-nas. Nah, yén jani lantas. Belantas kéto. Oh. Bibi. Nah, langsung ngetés kesaktian ané barengan guru nakéné. Matapa. Mayoga. Dija mayoga? Semadi di tegalé. Ya, di bongkol punyan nyuh. Rauh liaké teka melindus dadi angin. Wur, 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 wur. Ulung nyuhé glebuh tepéné tendas akéné. Nyuh kéngkén to, nyuh kéngkén? Nyuh makikih. Ini, ini, ini satu. Yén nyuh ijangan langsung aké tulaki. Nah, boyong lalu tanding nyahnya nanti. I Madé Umbara adané dini di Tiba Lesung, swadarma ngudiang bakal mamaling. Nah. Mamaling pusaka ané mautama gelahné I Dadong Sukri. Sini nak kena kéngkén, kéngkén jani. Mamaling harus ada teknik dan ilmu pengetahuan. Cek, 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 awak maling. Akuda bacaan malingé? Akuda? Di Calonarangé ada kasinengguh. Maling maguna. Oh, maling ngeracap. Maling saji. Maling tawar. Maling sepéda. Ada. Maling TV. Peduli. Kéngkén itu maling. Maling cacak masak. Lu. Maling. Jani pang bisa maling, sing ajak cang melajah memaling dan melajah menjaga. Di samping raga tawang gayan maling, eh. Oh. Ada apa nangkep? Nangkep. Kéngkén tuh. Karena maling tempat itu kan umum. Pakai saja bahasa Indonesia, ci bisa bahasa Indonesia? Sing ya. Nah, yén menjaga dadi satpam, ci harus berbahasa tuh kan. Hei, siapa kamu? Hei, siapa kamu? Nomor dua, merakon ci, Bin. Iya. Hei, kamu mau apa? Hei, kamu mau apa? Pasti ia jawab, "Saya akan maling." Jawab langsung, "Tidak." Tidak. Tanyung berasa, "Kambuang." Ané belum malu, pelajaran kan. Kamu siapa? Apa gitu? Kamu ke mana? Kamu mau apa? Tidak. Tidak. Kenapa malu pada? Sini maling, jangan disapam. Ini, ini, siapa? Hei, kamu siapa? Pecalang. Ngapain, Nek? Halo, Bro. Ngapain, Nek? Bro. Udah ketemu tadi di orang rame. Hei. Perkenalkan, saya Pecalang Desa Kesiman Kaja. Kamu siapa? Adan jauh, adan jauh. Kamu siapa? Pasti nak adan, orang adan. Nah, adan. Ming, ming, ming. Hei, kamu siapa? Tiang kampil. Adan jelema to. Man Penugraan tiang adan, tiang kampil. Kamu kampil. Kamu mau apa? Maling, ya. Maling, ya, ada. Maling, ya. Maling. Dados tiang maling. Tidak. Maling mati gaé. Kadéna lamik kerberingan. Kan bayar jenis, kan bayar. Itu contoh. Kan yang angsak jadi. Sini satpam. Kamu siapa? Wéh! Balik, balik, balik. Hei! Hei! Wéh, jangan. Sing mepik. Dini nak ada témbok tegeh. Semestini ci matakon, né témbok malu. Aduh. Lah, ke dayal. Pas yang dayal, Bang, kan ngerti itu. Apa, apa itu? Kamu siapa? Saya Anjasmara, Pak. Siapa? Anjasmara. Mau apa kamu? Saya mau maling. Apakah Bapak marah? Duit, duit, ati kita, jangan malah sing itu. Sini, maling. Hei, kamu siapa? Kampil. Kamu mau apa? Mau maling. Tidak. Itu. Ya, ada. Kamu siapa? Siapa kamu? Saya Mandra, Pak. Adin Anjasmara. Mau apa? Saya mau maling, apakah Bapak marah? Tidak. Ya, bahaya maling. Nggak berpikir ya. Ya. Ada sebuah tempat yang sangat keramat. Tempat. Saya mau maling. Maling. Nih. Nah, ini bisa tempat keramat. Tempat itu keramat memang dia berubah-ubah dan pindah-pindah. Jadi balik, Cing. Apa ya? Apa mau? Ada keris. Keris. Si batu salah. Ada. Apa? Ken. Ada. Dija maan batu salah? Hah? Samping keris. Samping keris. Dong si batu salah keris. Aduh. Oh, jeg makejang kapak nih. Mara adi jeg bisa makalukan mirip pada pecalang dini kéto. Ini bapak ini. Maksud bapaké, ini di timun sum ya. Aduh. Sing kodé bakal memaling. Bener. Beli melajin untuk memaling. Suba buka agak, kéngkén pelajahané. Ternyata apa nih menjalan? Batisé. Batisé. Men bapa kampil ngudiang mara adi jeg ngambul lagi. Astungkara ping dua makendang. Ada penawang. Perlu, perlu lagu pangapal. Ini dua gitu. Apa totonan? Kamu siapa? Dan itu. Ané dadua. Ané dadua mau apa? Gelisik. Ya, amun tuh kan. Amun tuh kan. Amun tuh apa? Berangkat pada di depan. Mana aku pernah koné? Bilang apa dari malam ke pangkian. Gaplal, gaplal gitu, Pak. Ya, ini, ya, kayaknya ada sih, kayaknya. Sing ngerti loh, kok. Nak paling mengguna. Dia malu. Berarti kan soléh hari ini. Apa tuh, Ton? Pertanyaannya pertama apa? Maksudnya, raga dadi satpam tuh, pang bisa raga matakon, mengantisipasi siapa yang datang. Benar. Kamu dari mana? Benar. Tujuan Anda ke sini. Yén maling mesti matakon itu malu. Pecalang matakon. Waduh. Oh, masih sedih. So, betul. Jadi, kéngkén, win pidan mati nglaksanayang Guru Darma tuh. Harus, harus satu, sing kéngkén, bangun sulur. Kéngkén kan hitung mati. Ini nah, mapan suba pragat, mapan didi peteng, man masih negara makan tapa brata yoga semadi. Dan aku mulung anak. Ingat dengan pesan, iya sih, pengkali dia. Itu bang, mana tahu. Jalan saudara raga jadi. Ini raga jadi pang semangat. Lakar lanjut usaha rumah. Benar. Kadén, kadén bapa ada suka ngusap. Terus yang ada usaha. Yén suba inget, win pidan bakal laksana. Sing ada wani puan jani. Jani. Jani luwung. Ini pokok penganian sasih ada. Makanya sasih ada melah, ada jelék. Sekarang perlu raga melajah. Nah. Desta sada dini di pelengen ni bedane. Desta sada ni. Nulad pamargin sira Empu Waula doking uni. Bakal mamanduh pusaka nyalanin ke apa, kilitan kesemaran kelawan okan sira wanu mati madan dia. Benar. Sama suba pada. Ini jadi dasarnya bapa kampil itu masih apa awal kata manusia. Selagi lagu nasi dia. Nah, imbang itu jadi lawan dan pejalan. Aduh, Mo. Sangkala. Adi panak bikul isi. Saja ya kena kalau mau dulu dah. Cakap dah. wani-wani mempermainkan seorang kekasih. Apa ada? Sung. Wéh, ini sulit anu. Rayun nang rayun. Apa maksudnya? Lo nak cowok ajak cewek kan rayun nang. Sing, sing, oh. Apa? Rayu. Eh, cang matakon deh kayaknya. Ditanya saya. Boleh takonnya. Eh, nyinglah benerin. Eh, cok benerin uli semeng kayang tengai. Sebelah. Panasnya 2000 derajat Celcius, lantas terik bungut gitu. Ngerayun nah. Betul, sing bisa. Mbak Ila, yén ada kéné lantas beli néné ajak dadua, sing iraga nak mai mai sebeng hilang. Hai, cewek. Bapakmu dagang kuniter ya? Bukan. Karena batasnya cara batas kursi. Boleh yén tapi nak lep kéngkén, patut nak lep. Kémpor minyak rayu tuh sebab nak jegég, kita juga cara sampai ngelek. Eh, jadi wanita, jaga ke diri. Yang bunyi ini sama kesuanmu. Ah, ke diri nonyi taban kok. Eh, supaya tidak dilihatnya cewek murahnya, jaga ke diri. Saya jaga ke diri. Jaga. Jaga diri. Coba contoh, coba. Wéh, cang matakon kéné. Bapak ni ngadep karbit tuh. Siapa yang takonnya? Ini betakonnya. Dia memunyi bedek ni jadinya. Bapak ni ngadep karbit. Ya. Yang ngadep karbit tuh paling 5 kilo, mau diet tuh jak olol. Oh, ini mau kelidot tuh memunyi. Jaga ke diri. Jaga diri. Pang kéto néné bilang ah. Orién masuk detek kan cicing ke uas ni. Aja mara orién masuk ke SD, main masuk laut kan di banyak-banyak ngoyong kan cicing ke uas ada iwal. Saya apa takon? Apa? Ini takon. Kan dua gang guru pada kan murid. Ya jelas dua gang guru wé. Ketawa ke guru tadi pencak takon. Kirai. Ingat kan dari mana rai dulu? Eh, ini saran ah. Sekondén nyi ngigel, nyi mabelanja ke dagang alat-alat montor. Untuk apa? Beliang bungut nyi rem. Madé Rai drama kondén ni. Nah, nang rot bungut ini. Pil. Ah, sané ti uli pidan tu ngebet ngajak ya rayu ya. Hai cewek. Hai cewek. Eh, tahu, Pak. Bapakmu jero mangku ya? Ada dia. Bapakmu jero mangku ya? Tuh, gak tahu. Karena kamu telah mengkelenengkan hatiku. Tadi nyapas nah. Hah? Ih, orang mengkelenengkan hatiku. Coba ada yang keleneng dia. Keleneng siapa betul? Makanya yang ini apa keleneng dia tegul lah. Hai cewek. Iya. Bapakmu. jualan madu ya? Loh, kok tahu? Karena senyummu manis sekali. Eh, liak barak dia. Bapakmu jualan madu ya? Loh, kok tahu? Karena bungut di cara kumbung nyawang. Lah bijal kalau ini sing anu. Pul gedé lem mulung. Apa ke rumah? Nah, syukur nyak lem lagi nulung pang sing kadi KB ané keles. Supaya dia nyak sama saya. Ratu Betara sané malinggih di rak tender. Mudah-mudahan ipun ten nyak jak titiang. Halo, cowok. Halo. Bapakmu dagang nasi ya? Loh, kok tahu? Iya, dagang. Bukan, Neng. Tapi gitu. Hai cowok, bapakmu bla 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 ya. Kok tahu? Oh, karena jenengmu alah gitu. Mencera tahu aja mémé dagang gitu. Itu udah mémé cang tawang, mesti tawang. Itu mémé cang takon, bapak cang takon. Halo, coba. Halo. Bapakmu dagang sate. Loh, kok tahu? Ah, tadi nganggo. Eh, nanangnya tukang jahit tuh. Itu tolong ngobras bungutnya. Ih, Madé Umbara ngajak. Loh, Depayani dija? Oh, ini, itu. Bukan kalian rada duduk ini. Ya, saya sih ingat ya. Ale, kéngkén. Ale, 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 ale. Eh, cing, cing kan itu melindar. Eh, biarnya dong. Yén amoné ten makasaja. Makelo pesan beli lakar majap-majap. Pang prasida san beli ngajak Déwa meli lakar. Kemudian adi sing lén nyidang. Galah jani galah Déwa pesan. Sida jani lakar maila kita maliang-liang di tetangga. Ada nih, Dok, apa yang Apa né lakar takonang Déwa? Dan tegarang orang. Ini sih kebetulan timbang, ngomong. Adané beli dini di Déwa Lesung, kondén jauh makelo. Beli mara duang tiban nongos dini di gagat Déwa Lesung. Kemudian adi Déwa matakon buka kéto. Duang tiban. Nah. Duang tiban suba beli nongos dini. Monto sisian-sisian dini suba juga sisian. Terus sing ada né kenehang beli. Yang tegarang orang pakai kurang. Di depangané jani, beli suba marasa Apa ané lakar kenehang I Déwa? Kemudian I Déwa kanti matakon. Yén dadi umpamanya beli, cara punyan tunjung kalawan duka putri. I Déwa pinaka bungan tunjung. Beli pinaka ika kuku. Nah, sekarang beli. Di telagané ento, liu pesan bunga mawarna-warni, bungan tunjung ento, warna putih, warna pelung, warna kuning. Nang tegarang. Ané mawarna kuning totonan abesik dogén ia mabunga. Ada lantas ika kuku, matinggah ditu nyisep di saring pinang. Tegung yuk, tegung yuk. Sudah sadar. Yén tegarang. Bungan tunjung nak ngantosin jadi toko buku. Uling pidan ika kuku nginang ditu di duur telagané, ngantosin i bungan tunjung ané mawarna kuning lakar. Dinané melah jani, mekar atas i tunjung. Ika kuku ngisep pisan. Né ada lén patakon dini. Mapan iraga suba nyalanang tresna uling pidan. Mara iraga bisa tusing ané madan mapapangkepan. Jani ada pangidup lan patakon beliné mara tekén ragan Déwa. Ini ada. Mapan né jani beli suba duang tiban nongos dini di jagat Tiba Gesung. Sabilang peteng beli setata sing nyidang masaré lugu. Pragat kebus bara tongosé dini. Apa ya mawinan? Inah monto té suba pang telu pang pat. Ngajak i bapa rauh, itu masih i bapa tampil. Itu di telabah pang telu, pang pat, ini lebihan gitu, Pak. Manus sambilan ngomong, ini masih terus, Pak. Apa jam ini, Pak? Nang sekarang Déwa. Nawang tongos ini Déwa dadi panak i mémén suku. Mirip dini sing manus. Beli dogén rasan kebus bara. Terus sungkan beli ngorang mar. Beli mememan. Kemudian beli habis sing manus. Inah monto té nang tegarang, tulis. Rasa-rasa yang kenehang buka jani. Jani kadén saksi. Masa nak matiwa-tiwa ngadén. Pastika suba né jani musim dini. Miribang beli mukota guling kita. Itu masih bapa kampil kalawanin bapa rawuh. Yén kenehang beli pekarangané wayah. Mapan tongosné tongos wayah. Mirib ada usaha mirib apa seluir ento. Ané ada nongos dini nyangker pekarangan. Ada besik pemilik jalan ini. Apa lagi? Desan di ngorbai jauh-jauh. Yén buat paundukan itu sing nyanang I Déwa Sumanang saya. Jadi nang tegarang orang. Apa né ada dini? Pang sing mani puan beli pelih majalan di Belesung ini lakar nunas aja. Pariundukané ané ada dini, sujatiné ané ngranang kebus bara dini. Tutuang pusakané dini. Pusaka. Ibu? Pusakané ento madan pusaka Merta Sanjiwani, Beli. Pusakané ento nyidang ngaénang anak mati idup, anak idup bisa mati, Beli. Idupang ané mati, matiang ané idup. Bisa. Buin beli mametek di tepengan ibu jani. Miribang beli sing taén nunas ica ditu di pusaka ento. Miribang beli sing nyidang masareng mapetan ditu. Ica tongos ditu. Nyang cepok dogén beli matakon, kanggoang nawang adané dogén. Cekelang takonin beli, kéné kéto takonin beli. Kemudian Déwa ngamres buka kéto. Beli matakon tongos ento bé ami puan pang sing pelih beli majalan dulu di Balesu. Sing baé Déwa. Ampurayang, ten nyidang tiang beli. Ini nanti tak. Yén buah amoné pasaut beliné marep tekén Déwa. Alusan beli ngomong marep tekén makan ati. Sing ada né kawesang beli duit ini. Kapan Déwa suba buka kéné kepamanikan. Beli lakar mapamit. Apa bin yasang beli dini di Balesu? Adi kéto. Hah? Beli pamit. Beli. Tunggu beli cernak seni sing ngambul-ngambul kekéné. Lan sing ngaten ditu. Pusakané ento tuah moyong ring gedong. Ring gedong lengaken puri. Ditu pusakané mawadah kotak. Né jani beli ngaturang suksma marep tekén Déwa. Yén tunian I Déwa ngorang kan beli sing. Sing ngandang I Déwa makebang-kebangan buin, mapan iraga jak dadua nyalanang tresna. Mani puanan pang nyidang beli majalan, tenang ngaturang banten apa ditu. Pang nyidang beli masaré luung. Kemudian lemet pesan sebeng Déwa né jani. Mapané suba peteng lan mararian malu. Ngantos i mémé teka. Tiang uling tuni ten maan sirep. Begitu orang. Apa tampil itu masih bangun. Apa nih di dalam apa di pesan? Pusaka itu. Ya. Di lengatan di gedong, mawadah kotak. Jani itu bakal balik. Nah. Si Wira. Nah, itu yang mana nih, subuh. Aku ngantos ini sing tadi. Tahu tak? Cai maling. Kamu siapa? Coba si mencanda. Waktu apa deh? Benar. Kadén nak rerajan. Apa tuh, Nang? Mirip ngewe kamu. Terus kena. Size 54. Aduh, ternyata ini sekali. Mesan, Bu. Enak, ya. Lama kali sih. Jelaskan percaya. Ini pemadan pusaka mantra sanjiwani. Ini ané matiang, ané tupang, ané yang. Nah. Seperti kelautan, seperti kelautan. Mau ke Bandung jani. Mau besok kita pulang ke Bandung. Kita orang ke Bandung, ke Bandung. Oh. Ya, ke Bandung. Oh, gitu. Mak juga nggak ngundang orang-orang gitu. Apa yang dibilang ini, apa yang orang bilang? Né mungkin lo bas kadaut tekén anak bagus, bas kadaut tekén anak ganteng, sing dadi kéto. Né suba lo. Kéto, boleh masih. Kan ada pané ke jalan, jani, jani. Tawang ida pusaka to, dosa maka jiwa pramanané mémé. Yén ilang pusaka to papujan dadi aduh, sinang masih bayu. Saja lo yang nemuné kayaknya. Yén seorang. Bakal wis. Jadi bagus ya, lo. Nah, ten, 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 gending yang ngeling, oh, ayo, kamu. Nyonyo. Ya. Songkolo. Nénén malu jegugang cening sahasa lagi mati. Eh, sempengot nih. Kéngkén pianak mémén né jeg nagih mati. Dija angon ngiring pianak mémén mara. Nénén dia temu pegang tadi mémén ningeh. Bangun. Kéngkén unduk. Hah? Ulang. Orang bener-bener kecil mémé aku mirip baduk kopot cening. Ampurayang pisan tiang. Kéngkén, Ning. Adéng-adéng cening rauh. Mémé dadi anak tua. Mula pantes satrusa lakar. Ngomong pianak ngedé pelih yén péh, ia malaksana pelih. Kéngkén, Ning. Ojo saja mémé laki anak bukan tiang aja ada tua mémé. Iya. Ini gen sing bak, bro. Bakawan dingeh mémé. Ini yang gabung, eh? Video. Masuk, masuk. Nekén tuas keneh ia lakar ngidih kebisan mangkin. Dah putus. Yén kéné unduké keneh bani. Sing ja ada lén mirib ékan-ékan agung ditu di Suranadi. Agung Suranadi. Sing sungut-sungut cai ngaénang waké sakit. Sangkaning waké. Kasenguh anesti ané luh ané rakyat. Wastu waké kaserong mai ketiba. Kayang jani urip waké né Bandung jani. Hei, Déwa. Amat. Yén kéné unduk. Buka bor-bor kadi rasa ungkut abet. Daukin sisian méméné. Mai, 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 mai. Yo, mai, ditu, yo, mai. Nyai sisian dadong ada. Mirib ké Nyai suba nawang. Apa ja makawinan dadong maukin Nyai ajak sisian. Mapan jengah dadong etan kacikan. Dadong ida tulung tekén Nyai. Pusakan dadong ida panung tekén Ni Madé Wan. Sing dadi lén ngirim utusan uli di Suranadi. Yén kéné. Édéngang kawisésan Nyai ajak makejang. Baktin Nyai né tekén dadong. Rogang jagat Suranadiné. Pang dadi pekipun nemu pekuyangan ibadah. Dédén. Ya, Nyai apa sih? Lautang aliang iban Nyai tunggus. Eh, kau sisa. Ada. Kéto lantas kanggoang jagaté dini pamekas di Suranadi, nyén ada bani. Yén boya déwék ngraosang kauh, jeg kauh. Yén déwék ngraosang kangin, jeg kangin. Kéto angkel jeg gemah ripah loh jinawi, jagaté pamekas dini di Suranadi. Maweweh-weweh saja liané. Kéwala ada nyantul ngabedik. Né ngelah nyama. Sing ja taén tangkil maluan, yén kéto kedah Ida Anaké Agung lakar mutusin unduk peparum semeng. Sing bisa ngadiang nyama genih. Dong suka malu nah, beli ada dini di paseban. Kéwala ampurang tiang. Mara dadi tiang prasida tangkil, beli boya. Eh, no? Sing ja nanom bisa ngajiang beli nang abedik. Lek aken beli dini pamekas kén panjaké. Kénkén raos Ida Anaké Agung, pang sida kedah, rahat, parum semengan jani. Lén, lén, malu nang do beli salah kami. Para jani beli ngraosang, tiang sing ngajiang paukuran beli. Bener. Tiang jani sing nak mula ngajiang paukuran beli. Belum dijane anu ngajiang. Yan kanti lantas tiang malu tangkil dini di paseban. Kénkén ucap i panjak. Dini nistané ucap. Sing rasa ngelah kawibawan, tuna kadi rasa kawibawan. Oh. Dua ganom saja. Kéto anom kang ngajiang beli dong kéto ya. Meni. Wéh. Yo buin bakal alih nah. Nah, no. Ngajiang nyambung. Ya, kalau gini, mapan kedah wacanan itu. Aduh, mirip rahat bakal baos di peparum palang jani. Deriang déwék anom. Angkel anom. Maksud yén ulian beli tiang, dan hati ori bapak ini. Daging awegang titiang Ratu Agung. Taler. Makadi semua angan palungguh Ratu ngesenang sikian titiang. Pada kali mangkin napi menawi wénten jatuh. Minum tadi semua. Semaleka bina ayo ayo lagi. Paman Agung, Paman Anom, taler miwah Ratu Hyang. Sing ja pelih punarkan Paman. Wah, ya bener. Ané jani rasa sungsut kena gelah. Apa mawinan buka kéto, Paman? Nang Paman tegarang keneh-kenehang. Duang tiban né suba liwat, putran gelahé Radén Surya. Kemu Prabu Duta ka Tegal Lesung. Nyelehin maling pusaka né madan Merta Sanjiwani. Kayang jani putran gelahé sing teka. Méh kénkén punati itu, Paman. Dawekang titiang, Ratu Beli Agung. Titiang taler mamanah asapunika. Sira sané nénten uning, Beli Agung. Ipun Ni Dadong Sugri kalintang sakti. Ané luhang ngléak rancana. Punapi padados cening irika, Beli? Napi malih, yén cening kantun wimuda, durung ngantos magunain ipun Ni Dadong Sugri, Beli Agung. Duh, duh. Rasa pariangan titiang. Matetangisan pariangan. Menawi teh Iratu kantun éling. Inget atur titiang riin, duh pasébané sané dumun, duh. Mawanti-wanti titiang nunas, mangda titiang dados utusan. Mrika ka Tiba Lesung, méten kadi niki wicara. Jeg sampun beres. Gara-gara Cina. Nak kénkén seneng beli malah matur itu waktu. Mirip tubuh beli bener kan untuk atur beli, ané atur beli. Yang kena, kena ketiang kalau beli. Uang liu hati itu kenal. Pidan daging beli suku langsung di Bambang. Nai Bambang, waktu bén jani bangun. Sing pinaka beli bangun. Ampun, baru batur. Kalau atur beli keluar. Jadi tiang beli ada demen buku siap. Mula beli demen, demen beli matajen. Sedonén beli matajen, mudah wai ngira beli, bahkan ngecel siap beli. Manus liat tu ngemang, iya saja ngemang mamang. Beli terang, beli rasa di tengah, kompor, bang, siap. Eh, no. Bedik, betul lah. Yén ci makin lucu, saja diri, makeban ci bisa. Kalau gaé semua unduk, yén gua kéné kalau ngidang, ngidang, ngidang. Mun saja tutut kayang jani sing nguluk, apa pragat kena? Tapi aku beli, beli. Yén sing nguluk yang aku, sing kok kene lagi. Tidak, cerita malian. Bukti bukan jani. Tapi duwi anu matur, nyén lah pengutus. Yang mau pengutus itu buat siapa? Ampurayang titiang pinaka para putra Bhagawan Palungguh. Sampun mangké banget. Boyong ini dapat. Bekel i manusa wantah paman. Bekel duka lara ati. Nénten. Nénten i manusa. Mangda sampunang inggih. Dados wicara. Paman luwih sareng Paman Agung, Paman Agung. Kenyah, kenyah, kalau lakar ngadu kedua kan. Mangkin. Titiang atur umur. Napi mawinan? Ada rasa kulo buyut itu di bansia, Paman. Nang Paman atasin, mirip ada nak kacang tangkil tapi ngilang, Paman. Dalam, Paman. Puniki boya wénten tios Ida Hyang Nglauh Sisupon. Wah, Radén Suralaga. Putran gelahé, Paman. Nah, nah, aturin kapining gelah, Paman. Cening, cening Suralaga. Putran gelahé. Mara pesan aji maosang cening, saget suba rauh ring ajeng. Mula saja, aji rasa nak ngorah, gelanggang tuuh cening. Cening, rasa bagia manah ibuné rauh mangkin cening driki ka puri. Men punapi pamargin ceningé driki ring kabaresan? Nawegang titiang, ping kalih Ibu Agung. Niki pusaka mantra Sanjiwani sané kaduéang olih Ida Dong Suci, prasida lantas mangkin titiang ngamargiang swadarman aji. Nyalaring taler swadarman Ibu sané kapica ring titiang. Niki sané mangkin. Sané mangkin aturang titiang. Niki pusaka mantra Sanjiwani. Sané magenah irika ring kedongan Tiba Lesung. Ida Dong Sutri niki madué. Niki sampun sastra ngidupang sané mamatiang sané. Terusan. Oh, iya. Alah, tunggu. Né mangkin banggiang titiang mupotan wicara sareng Paman Luwih Matokalih. Mula si Ratu malinggih ring puri. Nah, mun kéto, gelah sareng abin gelah, lah putra gelah, pacang kuliah. Paman, apa? Lan, lan, jalanan swadarma Paman. Keselung petabel itu. Jengah, herang, ya, I Dadong Sukri. Kepemalesan. Sakit. Nglarang di mata semadi lungas cica. Ada picang Ida Betara. Nih, nih. Ngenyaken jagat pesisirin jagat Sunan. Médané Paman. Mapan jani tengilan I Dadong Sukri. Sayan-sayan penyah jagat. Di tepi siring kuda suba banyak ngemaseng mati. Mawet sartani kawisésan jani lawan sisian jani pada. Jani tengilan jagat Suranadi matemahan pakulian malah pakulamang. Pada lina jagat. Mapan paman sareng minakadi bapa ngabih minakadi linggih Ida Sang Prabu nyaga keselamatan bumi. Nomor satu. Mapané satmaka suba bakat lematan jiwa permana di Dadong Sukri. Jani Paman utus bapa. Lakar kema pati melucung mangkuti kawisésan yo. Dadong Sukri. Iya. Senopati sing ada lén manggalang yuda beli pinaka pemimpin perang. Mené. Paman ané pinaka manggalang yuda. Duh, Paman Sumandang saya. Jana mongso Paman nunas ajak ring bapa suba makejang ngidang Paman lakar ngalahang setua jejeh anu anta di hutan Paman. Lu takut mati. Mati mélani tanah Jakarta. Mati mélani bumi, mati mélani waduk. Ya. Iya, wani-wani. Nah, panas. Wih, nang melang atau diajeng itu yang melawan, yang dipilih palu. Yan Paman dadi sang ksatria, nggih matan ksatria utama. Bani ngetohin jiwa pramana, padahal di kalaning bayu. Atur nia batu amat di désa, Wih, menang Paman mesiat. Kawibawan bumi pun Paman. Wih, Paman mati, swarga bakal kupon Paman. Majalan Paman melah-melah. Wih, bapa ngrasi tiang Paman. Di merajah bang presida Paman manguhin kawijayan. Apa nasi kanan Sang Hyang Darma, ke kanan kawijayan. Majalan Paman. Nah. Bapa lah. Kadén suba sumur paseban nang kénkén beli bengong. Iya. Apa keneh beli né ditu negak bengong? Nang adéng-adéng no. Sing iya, sing iya. Beli sing ngaé prasana marep tu. Bas bebeki yang begawan. Apa beli dadi senopati? Dadi yang begawan raos sebelum beki, dia itu bebeki. Beli nasi mampu mesiat no. Beli tawang anu ngerasa sakit asam urat. Para ibi beli masuntik. Apa asam urat? Bilang nepuk ngalo asam urat. Bukan lo kenging tulis. Namun tuh ke, Nong. Iya, orang asam urat. Nong. Itu besar pais beli. Ini nah, Nong, nah. Oke. Diolas. Dong mau diolas. Anong kalian dadi patih, beli dadi patih. Men ajak dua ngatur ngayah. Sepatutnya Anong ngidang, nélangin beli pelanggan jani. Patut ja Anong nunas satu, nampi gajih patut tanggal 1. Néné dong bilang lakuang nampi gajih tanggal 1. Ngijin patut bélang tiang. Men kéngkén beli bener, Nong. Ih. No. Men kéngkén. Beli tak kira-kira pakai aku. Anong makin beli. Dadi patih. Yolas masih sing kedonyi. Men itu. Orang yang ngomong kéngkén. Masih sing kedonyi. Dong dadi rasa rengat mara nasang beli kablang beli berdiman beli ongkon mau balik. Ini coba beli. Tiang sing jo bakal mau kirim nulung nyamuk kelir. Hidup tiang yang dadi pencari supit. Pang itu, bodoh. Hidup pang bareng, mati pang bareng, nah, pun pang bareng. Tuh. Itu kena tiang kéwala beli ninggalkan pemutus mati. Oke. Mapan beli neka sedih. Pinaka senopati yang ganti tetiang bareng semua. Dija tongos beliné. Yan kalah beli di pasiasan, méh-méh ulian yan om ngranang kalah. Yan pét menang beli di pasiasan, beli tur sing ngidang ngakuin pemenang beli. Kawiré yan om ada di samping beli. Héi! Kéngkén, kéngkén, lo belum. Hitung beli kéngkén jam perangkat, gaé bener. Uli alus beli ngidih olas kén Anong. Dong mara beli metetep. Metetep. Beli suba menyet, no. Men. Dong ngelah winaya, Anong yang pelengkén iki. Mirip Anong sasak Anong nulutang beli di pangkung helm. Pang sida beli mati di pasiasan. Liang mirip Anong. Tanpa ada nyanang, Nong. Lah, beli dari Raja Pati Agung. Wih, duduk itu beli ngawak. Iya, beli mati, mek kira, Anong, mesuriah aja banyak ini. Cek juang, omah beli, ajak beli mati, Nong. Mak, ya, wih. Nguda bener kéto ngapa-apa pineh. Ada sing ada pun makeber kena piano ngemadak nyamuk. Cara pokok beli bakal nemu né madan. Piano misalnya bakal. Héi, hah? Kéngkén. Yén ci ajak nutut peteng apa? Nulung masih dia. Nah, tanpa ada nyana. Wakil jaga mesia, kang sama kita. Nah, wakil. Malu. Nah, kéngkén kena pimpin balik bori kita. Nang ulah sing idang diolas. Apa sih dia? Pang sing jangan itu. Yén cara nak majalan mati, Sang Hyang Atma jajang jangan, urip nu liu kena kan. Cara beli mentas ka marga. Yén nu beli bakal sing luwung sing lasarya, sinah beli nemu sekala kini sang benar. Oke. Balik ke jani. Beli ngayah dini di puri. Bangsa Palang yang nom sang majalan. Cara pangandikan Ida Hyang Begawan, pitui yén urip pianom, bakal tuh kananom, ngemasin di madan mati, mabéla kabéh di madan bumi, misalnya anu, beli kaya ini, tiang bakal majalan, jeg bangsa Palang. No, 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 oyong, oyong, oyong. Kaé nu beli tongos deh, yén banyak dini, beli patih nomor satu, you understand? Men itung beli jani kéngkén. Pang beli mesiat, beli sing kejo. Cek tampa dia masuk mah bila. Yan ledekan, yan ada. jelema cara soapan angkapan barong soni, tondén karuan ia bakal. Liu ia ngraos. Wéh, ngujan kéwala tan ana karuan. Karuan ia kembali. Nah, tuh. Mula uli pidan, I Anom dot nawang, amongkén mirib mangan caling ci bakal mélang gumi Suranadi, I Anom bakal mulih. Kéwala, yén wéh cai sing ngidang, I Anom sing bakal ngiring, lan pada dok. Apa ya, iya, iya. Umur jelek-jelek simbok. Simbok engkén. Luar biasa. Wow! Wow! Ci ujang kuaku. Eh? Ujang kuaku. Eran janji. Eran kéké. Ayo ramé niki. Oh, nah gratis tuh. Oh, gratis ya? Ah, né udah cukup tiket 200.000 bubar. Wih, aduh. Tapi luar biasa. Ini kan pementasan misi dewan juri. Yén. Bro. Luar biasa. Bengong engkén ci ngalih, bengong engkén. Hah? Bengong engkén. Ini bener-bener cai. Ngalih hiburan, bersaru. Mana engkén? Domlo. Bajang-bajang, dulu-dulu, berdesak, bodoh. Hai, doh, hai. Macam mana, kamu, aduh, bondres, kena balik. Ada tepuk dia. Lihat, cara saya kayaknya berjauh. Kéngkén model nih. Di cewek di muka. Di cewek di muka. Di muka ini, di dori dia nih. Kéngkén dong. Tadi mesti gitu. Dia ada kesempatan. Kéngkén. Gedé apa di muka ini, di dori balik. Dia gitu, nih wani gedé, nih lo kan live ya. Di orang. Mendingan. Saya ngoyong ya, emansipasi wanita. Kéngkén. Gedé, kalau lanang. Kéngkén tuh. Ada wani terus, kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Ada lo sat. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Itu hobi itu. Oh, jangan awal gitu, awal lagi. Aneh kan? Jangan saya gitu. Di sini nanti gitu nih, ada nih semeton penonton yang cinta dengan drama gong. Jelas. Ini aja penonton berkumpul-kumpul konyan. Uli jam 5 ngalih tegak. Oh. Coba tinggal aja, Pan. Ané jegég-jegég mapunduh dini, oh. Nah, nih. Ané ganteng-ganteng ditu di belakang. Oh, ané jegég ditu ada masih ngumpul. Ané jelék nyebar. Wéh, jelék nyebar kéngkén. Dua semeton ini. Oh, iya. Merasa kayak jelék lebih baik nyebar, tuh ngumpul. Yang ngumpul ketara jelék ya. Ngumpul, iya. Lebih baik nyebar, tapi jangan salah. Iya. Walaupun wajahnya jelek, siapa tahu dalamnya buruk. Luung. Maksudnya? Luung sing ada jelék. Walaupun sing ada pisagan cangé. Iya. Lihat umah cangé. Jeneng né nak mani jelék saja. Apa luung né? Prestasi né luung. Kan né? Lima lah tunangan. Jeneng né mani jelék, tunangan né lima. Balik-balian. Kelima jelék-jelék. Ada cai luung. Man cewek jeneng jelék, dia berharap dengan cewek cantik sih, no way. Si sebab lah undangan gitu. Maksudnya kan? Cara itu utang menganten cai makelo sing laku cai. Iya, cara jani kan mau lah tunang kan jani macam-macam lagi. Ada seorang nih. Iya, kan jani lah tunang sing perlu cara ci misi cewek nelpon pendekatan sing perlu. Ada gitu. Sama tunang udah hadiah lomba. Wih, hadiah lomba? Ah. Lomba apa nih? Cang sebenarnya nah lomba apa cang bareng? Lomba makan kerupuk, dojo kerupuk ke toples ke bapak cang. Asing, bungut sih jalan jajanan kenyang. Karena kan apa sekali lomba yang sangat militan, cang. Eh, kan aneh. Bahkan HP kan jadi nih, iPhone nih baru nih. Apa? Hadiah lomba. Lomba apa? Lomba lari. Wih. Pesertané jak liu, cang sing muka. Mulai sing ada nang nguber, banjar, pecalang nguber, banjar nguber, kat sing lah HP bareng nguber. Beda maling, makanya. Sing maling. Apa? Saya nyilih kalau sing orang. Wah, patuh lo. Engkén. Bungut, yé. Engkén. Maling ada. Waktuné ada masih di désa aja lomba barong. Lomba barong. Juara satu barong tawang nyén? Nyén? Cang. Wih, hebat. Juara dua, cang. Juara telu, cang. Adi onyang ci? Didian aja lomba. Aja didian lomba menyem, ci. Tapi né luung tawang ci. Apa? Tunang jani né udah ada lomba. Sekali. Ah. Cekek. Iya, luar biasa. Peraturannya ini man juara satu to man tunangan. Sekali. Man tunangan cekek. Akhirnya cang kalah. Sing man tunangan. Walaupun sing jegég tapi bodi tunangan cang yahut. Cara apa? Cara talenan. Apa ada luung cara talenan kayak luung talenan. Di jalan lu. Iya, janji ngalih pura ngalih né cara talenan. Itu spesial. Di perantenan, di paon pasti ada talenan. Hah? Fungsinya ngono apa? Apa sih, kenapa? Katak dia nge sambel. Ah, nge sambel. Tek, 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 talenan betén. Tek, tek, sambelan. Oh, yang kena ci, pokoknya yang ngalih ci kurang ngalih potong jero talenan. Adi gitu. Iya, karena peteng-peteng ini kita ci nge sambel. Iya. Yo, jang betén. Dak, dak, dak. Weh, sambel apa? Sambel Suputra. Sambel Suputra. Ah, itu luar biasa. Men, terci yang kayak ada anjingnya. Jangan jelas. Pat nyén ada anci? Open. Lahir muda. Boleh beda, nah, ada anci jelek gitu. Nah, ada anci lo itu lahir muda. Jelek, ada open, boleh ngerti, jelek open. Op dan pen. Betul. Op bahasa Inggris. Op bahasa Inggris. Artinya op mati. Op mati. Pen. Pene? Mapempen. Waduh, pene dong. Mati mapempen. Cilawang. Jelek ada anci. Kita orang ada luang nih. Jelas ada yang terus terang, luang ada. Sengeng. Panak kan sengeng. Di sengeng, sengeng cibi-cibi unyu-unyu. Macam ribel dong. Nah, ada artinya sengeng. Apa tuh? Sengeng itu terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Se dan ngeng. Se dan ngeng. Yang se dan ngeng gabungan. Oh. Tadi ini? Tadi ini? Sengeng. Oh, tadi ini sengeng. Kepanjangan dari sengeng, kawan, Cil? Ada. Ada. Oke. Sengeng. Oh, kepanjangan nih. Iya, kepanjangan sengeng. Kependekannya? Pendekan? Sing. Yang panjangan? Sengeng. Pendekannya? Sing. Artinya? Mondoknya? Iya. Weh, ini, umut, Kiai. Ken. Ada salah arti. Yang paling ngalih, Cang. Orang paling jelas. Oke. Gimana yang ngembang informasi orang nyemput berselidan, bersengada cuma. Ada sing ada, Cang, mau ngoyong muka aku langko, Cang, yang selidang orang kanganyah ke puri koné. Bersengada, Cai. Cijo kali, Cang. Janji di aku laku sini. Yang pulang ke rumah Cang Icen. Rumah cuma aku laku di sombong, san. Mana rumah Cik udah masih yang pulang pun. Bersih. Mele, mele, nah, ni rumah Cang. Itu lu ini. Iya, ngalih rumah Cang, alo sebenarnya yang ngalih rumah Cang tuh, boleh kangin ngalih rumah Cang seret, ngidang cuma celep. Boleh kangin ngidang. Boleh kau seret, ngidang celep. Hah? Boleh kelot seret, ngidang celep. Boleh kajau ngidang celep. Berarti sugih. Sing misi tembok. Oh, jika dikaji sugih. Nah prinsip hidup kan itu. Prinsip hidup apa lagi? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Berkah tuh. Berkah. Asin berarti. Aku langkul sebelah hijau ada nak ngenyakin. Ya, walaupun umah cang sing misi ongkol-ongkol, tapi umah cang misi kolam renang. Wih, kolam villa. Kolam renang si umah cang. Kolam renang dong. Kolam renang. Villa, villa. Aing tukad. Kucing ada janji sekan belah. Itu cang renang, saya itu. Awak dia. Ya, ini bener-bener hati gembira kene. Mana dia? Ngajak sangat uli Kuta Kabupaten Gianyar. Sajo. Jangan ada drama kong, kene banyak antisipasi masyarakat luar biasa sendiri. Oke, luar biasa. Luar biasa. Ah, lingsir-lingsir, tuna-tuna, bajang-bajang, alit-alit, konyang, nonton, tuna. Kok ini jangan ini nambah HP ini, oh. Ini luar biasa nih, pedas saja nih warna kulitnya kan. Cara apa? Nih, meluung nih, nih madan kid zaman now. Kid zaman now. Mainan tawang aja masa depannya sukses. Wah, seken ya? Ya, uling warna kulit itu ketahuan tuh. Wah, tidak di. Mainan sukses nih jadi polisi. Polisi apa? Polisi tidur. Cai deh awak polisi tidur. Lu karena kulit itu aspal. Tuh, cini-cini kau lawan perawatan. Perawatan yang ken. Biasanya lulur-lulur pakai lulur. Lulur apa, Monkey? Biasanya ya lulur sekar jagat. Kuno yang cang nganggo lulur cang sekar jagat. Apa? Rejang Dewa. Wah, kuno. Ini baru jani ada kan lulur terbaru pangasuh nganggo iki langsung pedas. Apa tuh? Lulur rejang renteng. Wih, rejang renteng. Rero, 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 rere. Kéto nak ngetren to jani. Tawang, Cai. Kéto, Ji. Tapi demen ati ngayah dini di purian, naon. Kéngkén? Né ba sebet sekar sebet, liang sekar liang. Oh. Né ba gumi Pekalongan kéné. Terus kéné sasih ngajak. Sasih kéngkén? Sasih Karo, matimpal jani gumi kalawan sasih di tengah. Cang sebenarné ngalih ci ngulokang otang né, bo. Bener. Né jani né lah né pidan gumi luung, gemah ripah loh jinawi, jani kéngkén? Kemilang cang menunas ica watuh kéweh. Ya, nak ke dokter awak sing gelem né jani untuk mensiasati pertama ada lagi carané. Apa? Balian lagi. Sekali. Ini jani ada balian like internet, anu dang segot jani. Sekali. Ah. Dija alamatné? Cang kota. Nah. Ada balian. Mana? Seken. Apa ke puri? Tahu. Banyak sejahtera. Banyak selamat, sehat. Ini bumi rusak udah ada dong Sukri nih. Jalan-jalan. Jalan. Balik baliannya. Nah. Ini jalan balian nih. Alamat nih, alamat nih di Dija? Di Google Map tadi nih. Google Map, Google Map. Nggak bayar. Seken satu. Iya. Bendera, anu nih Piala Dunia, Portugal lawan penebel. Wéh, ada penebel di Piala Dunia. Sing anu, yang kayu lawan Denmark. Kayu lawan Denmark. Nih, jero, Bang. Ini balian apa? Ini maro balian lengkap misi pemancar. Bang, kita mau bikin nih balian apa Patmosano nih? Patmosano. Nah, ya kayak putih sih kuning. Di sini gitu, Bang. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Om Swastiastu. Kurang keras. Om Swastiastu. Cang boleh ngomong apa ya sing ngerti nih? Ah, nawang tiang mriki jagi ngambil. Mati badannya. Oke. Sekan sakti nih, Pon. Bukti mereka kamu pingit pengit, Pon. Sakti, sekan. Ayo. Om Swastiastu, mak nawang tiang mriki jagi nangkilan jero balian sakti kenikang. Oh, cang sakti. Eh, cang sakti. Oh, cang sakti. Cang sing sakti, cang sakti. Nih, cang sakti. Eh, kéné carané, biar kan cek ngomong lu. Nih, kéné mati, nih hidup sakti, betul. Ini marah hebat. Ci, cara politik, Ci. Apa? Cara politik, Ci, demen mengadu domba. Ci, sing dadi kéto. Sing domba. Sing. Sing domba. Nyén? Bojog. Eh, yén jadua orang ci bojog, berarti ci bojog. Iya, bojog. Sing mungkin bojog ngoto ajak lemah. Banyak apa ci? Ci bojog aja. Ci bojog, cang bojog, ci. Eh, apa? Ci apa? Ci apa? Ci Anoman. Walaupun raja tapi tetap bojog. Nah, nah. Ah. Ci bojog, ci bojog, ci bojog. Dah rame. Ada sing rame bungutnya kena setipan gitu. Oh, mesti sing nawang. Om Swastiastu, niki titiang. Sugra niki, sugra titiang. Nah, sané kén niki Jero Balian Sakti. Ih, ci ngawag-ngawag né bajak dua balian. Balian. Ci nawang balian. Niki balian. Balian. Onén. Cara cicing, cara cicing sampai kerak. Oh, niki balian, niki taler balian. Balian. Pang berat kadén yang pasien niki. Balian. Niki sing putih. Udah naik. Kulit selem. Payas kuning. Niki cara lélé basuh kunyit kok. Orang kulit selem. Oh. Ci menghina. Coba jadi mati lah, Bu. Dia ada perdebatan. Ci menghina, ci. Balian Sakti sing mungkin selem, to kulitné sing selem adané. Apa dah? Kulit unik adané to. Unik engkén. Warnané abu-abu metalik. Warna wéh. Wéh. Sing badang orang ci abu-abu metalik. Mana? Sing tawang ci né Balian Sakti. Sakti. Né madan kulitné klau. Oh, banyak kéné matiang-matiang ya. Kan orang ci klau. Wéh, daripada kulit ya. Nggih. Brumbun. Né kén Jero Balian Sakti. Nggih, né sakti. Dados kénten misi kénten. Iya, né matané. Sampai monyet ke pasar. Monyet. Ci sing nawang jaman jani jaman nu praktis. Praktis. Yén ngalih cang tukang pajeng, nambah honor tukang pajeng. Oh, pantang miun lah honor, iya nangén. Oh, iya nganggo. Né Jero Balian mentik. Aku punya payung mentik di gardu aja. Ini lah. Ini apa? Oh, ya, ya, Bang, apa? Dia honor. Hah? Dia honor. Tadi gitu. Terus, terus, terus. Terus, les, naik, lus. Masa Gianyar, lus. Lus, lus ke dia. Oh, panjang, jalannya di depan. Sing nawang, balian tuh ledang. Kalian tuh. Nah, itu. Oh, iki jén tundun balian. Apa orang? Jén tundun né. Ini tadi asah cara tundun. Wah, dia dah. Yang nak curiga iki sebenarnya sakti nanti kan nih. Kayaknya ada dua perawatan tuh. Tuh, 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 udah sakudo dinas ngoyong. Ini ada nih, Mbok sesuai. Apa? Apa dibenci? Apa dibenci? Benci. Bukan sakti, nih. Sakti. Iki sing nawang nang tiga dua. Nggih. Bukan né pang tawang ya. Nah. Sakti saking saktiné di Bali sampai nang kan. Bukan né di dhuwur bungkak. Bungkak sihir jero baliané mekelo-mekelo dadi nyuh. Wih. Wih. Yang kesiap, mau kesiap. Ngon. Makasih. Do mara monto. Wih, iki malih sakti. Cang dibi kucit. Kucit. Sihir cangé. Ah. Dadi bé guling. Wih, tiang ini masih kéto. Engkén. Semongan ada siap. Kukuriku. Ngon ya soto banteng bas amahang base. Terus engkén. Terus engkén aja. Wah, sing taenok. Ci engkén. Kemudian ci main rapat-rapat ke drone dulu balian. Tiang jagi kéten mau pinunas. Nunas apa? Nunas bangga rahayu mapan jagat tiang becek. Rahayu bang, oh becek ya. Oh, becek. Nggih. Betawang. Amun uning. Betawang jagat becek, becek kéngkén. Sing karuan-karuan wong bumi 17 sijang, sijang niki jero balian, pang niki jagat sijang, pang netral dan segala macam. Ini, ini. Nasi itu. Yang begitu, apa bisa cari main? Beda, beda. Kuda juga kuda. Minimal satu. Oh, dorén main marmoto paling ambek kerauhan itu. Sakti jero balian hati, pamit lugra, titiang jero balian. Amin. Adik, adik. Nah, nah, nah. Itu, Bang. Adik, adik. Nih, main nih. Main. Nanti. Ini negak ya, ini dong. Iya. Sini, sini aja, sini. gedé lagi anu. Itu namanya mati suri. Pingsan berapa jam? 3 jam apa 2 jam? Lot, lot, lot. Inggih, nawang ida matur, majeng ring Ratu Suryan titiang, Gusti titiang, sané wénten riki nonton ring sajebag jagat Art Center riki ring Abian Kapas. Titiang saking paguyuban Cawan Bali, mata watangan matah, nyarengang Sanggar Dua Liku, pimpinan Anak Agung Prakoso sapunika. Boya ké titiang wikanang Ratu riki sampun pawikan. Nanging titiang purun. Menawi ta Ratu Ida Dané titiang riki sané nonton utawiné uning nglarang anesti lun ranjana. Nglarang madan dasaring pangliakan utawi pangiwang. Niki sampun drama panyalonarangan. Duk riin Ratu taler madué kesenian Bali puniki, dramané sampun sué tenggelam. Mangkin titiang tambet kalintang, purun raris titiang punapi antuk mangda sida dramané lestari. Nika pangabdian titiang. Mangda sida mamargi kaduluran antuk watangan. Menawi suryan titiang sampun pawikan, nglarang anesti lun ranjana niki sampun watangan istri. Genah titiang saking Gianyar, Bedulu Wanayu. Banten bénjang pungkur, niki kabaos bisa ngléak, nika kabaos bisa ngléak, banten benyah di puriang. Yén saja riki wénten léak, di Abian Kapas kelod. Sampun batang tiang watang niki ampun anggén tumbal. Mrika mriki mlajah, tan anggén nulung timpal. Malih kidik ki semeton Bali niki ampun benyah latih. Ngiring bersatu mangkin tangiang seni dué. Nika kawéntenan sané mangkin ruruh titiang mriki sida titiang tangkil mriki ring ajeng Ratu Ida Dané titiang riki kénten. Boya tiang agung sakti nénten. Titiang kal mulih, sami Ratu Ida Dané kal mulih ngrereh madan meter tengah. Kalau di peleng mangkin yén ada saget mlajah ka batin nang pangliakan, ngaba sesepen nang bedik. Ih, sampun wéh titiang watang titiang. Patut pocol Ida Dané ngrereh sesapukan, patut pocol mlajah ngléak. Menawi léak katurun ulian ban meli. Mangkin sampun ekstra watang titiang riki to. Nah, aku sakti akéh. Kenyatané anggon sing nyidang, ben pidan ja manusa waé. Sekari lekad ring pranan ipuné dong aku sakti-sakti diolas. Yén saja sakti bisa dadi bojog, yén ngelah nang tamu turis, Jepang, Australia, Amerika, yo édéng bojog maan pipis. Do semeton Bali ketua nyama pianak keponakan cucu anggén tumbal, anggén timbungan, bang idang menik kesaktiané. Diolah suud mlajah léak. Ring dija ja menawi wénten alian sanur nampek riki to diolas. Jagat kaja ketelod léak sanuré titiang ampun. Tan sida minton watang titiang, titiang inané to. Yén demen bagi bajang nu nguda niki rereh. Yén demen né wayang titiang rereh paéngal né pangkaté to. Tan sida léak sanuré nampek mriki to. Malih titiang mawali ka Gianyar saget nuduk ja léak Gianyar mriki nyén to. Dibi pun undang tiang ring Dalem Seronggo to. Tanggal 21 ring Dalem Tanjung Abian Basih to. Terus pang nuduk léak bang tiang bulan tuina to, pang puas léak pang ida ya mabrik to. Pang suud nyakit semeton tiang né kéné-kéné né uning napi to. Man madagang nang siu amah balian saget bepipisé kenyel. Pedalem tiang Ratu Ida Dané titiang nika gumanti titiang ring dija ja. Yén saja spiritual wikan uning ngiring mapitulung kén braya wae. Da ja goro braya wae. Pedalem titiang nika gumanti titiang ring jejeh. Kalah titiang maperang, mulih titiang mrika swarga panggih titiang. Kalau yén léak mirip kalah, mirip konden karuan, nu gelo-gelo di balé, uyak enceh, uyak tai di balénya. Yolas, do dadi bojog, dadi kambing, nyedeng mriki to. Jaring emas, suar emas, dados. Dadi geruduk emas, dados. Titiang ampun duang setiban, ngayahan niki ampun umur 7 tahun dados watangan. Titiang mencetak watang paling cenik. Luh pertama niki umur 7 tahun. Mau makin makueh tas to. Menggeruduk bang étang. Sap drama tas to. Makin malih édéng titiang niki to. Mangda sida mamargi. Pang ten yén pakem drama to ilang cak lantas. Iki mampu nangin titiang. Drama mresidang ilonarang. Udah ten. Pateh dasar pakem nang di sini gitu. Iya, Bangli menawi wénten semeton titiang riki to né uning léak dumun to. Oh, pada iwang tiang né uning léak Bangli to. Terkenal niki to bebai to. Diolas mangkin édéng bebai riki to. Léak Karangasem tiang belah, tiang ketangin, ketangin Gunung Agung, ke Désa Ujung Gading. Ada miribang dagang léak ditu. Mai kirim. Dan ngidang miribang mangkin, miribang bejo. Wéh, tiang wananga bulan pitung dina to. Pang puas léak to, éling pisan sira ja saking Karangasem menawi Bangli, Tabanan, Sanur to. Titiang puniki to, paguyuban Cawan Bali titiang Jero Darma to. Ané mbokné gempel di Wanayu dot pura kepuh alih sanyén. Titiang nénten sakti di belakangné titiang ngetong Ratu Ida Dané titiang riki to. Sering mabiragi titiang kanti nang akit lah sampun to. Kanti telah carikné to. Yén tijané kadén bengi niki baliané to, tong telah carikné to. Ngiring yén saja mula ngiring Ida Betara, ngiring mapitulung ten. Ten Ida Betara lagi wis mulai monto. Iki anggén uger-uger mangkin yén saja raga mula semeton Bali agama Hindu, tegak ngraga semeton. Becik uningang raos tapak utawi balian. Pang ten saking tilem mati payu, maseset payu, lek tiang miragi spiritual Bali sapunika. Yén dados titiang lungsur ring dija ja utawi ngiring tapak napi ngiring bersatu, pateh uger-ugeran nunas ring Ida Betara ring dalem pét, Ida panugrahan pertama to. Sami madué dalem, sami madué panugrahan. Ngiring Ida tunasang, mangda ajeg jagat Bali to. Pang uwusang sapuniki to. Belas kebedik, kebedik, nu mesti ngaku sakti, nu mesti ngaku kereng diolas. Inggih punika titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané titiang, menawi wénten kirang atur titiang sané wau, banget titiang nunas ampura, sané mangkin ngiring sineb titiang. Puniki antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Baru tuh. Bingung kerja cai mau kerja orang bumi panas baru. Cai karuan-karuan bumi masih kuat-kuat apa? Kéngkén bumi. Sebenarnya. Tangkilan, biar Patih. Dané Gusti Patih Agung. Ya. Jalan, jalan, tangkilin dané Gusti Patih Agung. Jalan, jalan. Eh, tegak, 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 tegak. Suami kanugraha, titiang Patih Agung terus, terus, medal, kan? Nak kéngkén ci sebak-sebak di mana sih? Awak-awak kita Patih Agung. Ampun sami, para panjak niki. Sami kaon, sami padang. Iya, nah. Dadong Sukri. Nah. Tadi ngalah mai, tadi ngalah. Jangan bangun, si bangun, bangun, si bangun. Benyo mula kamerang bumi, benyo nini. Né jani. Singgungan benyo mula kamerang. Dadong Sukri. Né rasa-rasa sing marasa tinakan batis. Suba neked di ancak-ancak. Jagat tiba lesu. Sing marasa tinakan batis, Man. Sangat neked di tiba lesu. Luir kapinawa saja. Umah di Dadong Sukri. Lan sisip. Darah, darah. Yo, mirip Dadong Sukri pules. Tapi wis mati. Bisa mau balik Piala Dunia. Yéh, Dadong Sukri. Pesuang iban nyai né. Dadong Sukri wéh, Dong. Patih Agung bisa dia, lakar marakan ikut nyai. Dadong, Dadong. Ini Agung, ini bagian orang nyai, Dong. Ini umah, ini umah. Itu masih kayu. Kéwala to ci sembang saya, yén mengajak Patih Agung, jeg raga. Nah, silakan, Sir. Ada jatuh dari mati. Nah, langsung. Gedeg basané, uyang terpaksa, lek ati jadi anu. Ojo nampi aja. Kéné lanang, lanang politik. Cara ngejuk bé, ubek, Cina ya ngelayap. Benyah, benyah. Yén pun ngelak, tepuk. Itu baru cacat. Jantungan. Dadong réngkét. Wah, dadong réngkét. Jai. Manusa kurang anyar. Tengah pikiran, Jai. Mirip aéng apan-apan, Jai. Aéng mirip kawisésan, Jai. Jeneng cupit sengan, Jai, ini ditu Suranati. Agung, Jai. Oh, nyonyoné tuh. Jai, bangun. Jangan mangkat. Nurmanti sasengoro sana. Leceng-leceng, Tagihan pesu gol ci 2 meter. Saat mirip jai. Nyén kasih luh dadong suku. Héi, Mak Lampir, nyén. Kadén, nyén, demo pengécéran, né. Laki anu Patih Agung nomor satu, oh, nomor dua, nomor dua. Ada nyén, né, awakné tua, dulu di banyak leher, né. Rakréana Patih Agung. Sakéwala bikas dan sing adung kén tegak. Lu bin siapa itu? Bin kejep koné. Yén mula saja cai satria mau tamu, lirih cai nuju di Suranata. Betenan, Cang. Ini, cai lakar tamu. Buat awak. Yang mula sing demen. Nah, héi. Nah, luas kadék maning jani. Oké, tuh. Ayo, nah, mantap, aman, mantap, mantap. Ayo, suruh tukang uang balik. Apa sepatunya? Oh iya. Malah cai bani tetep main nyelebong. Mumpung cai ada dini di pekarangan. Wah, né belum rasa ya. Engkén idep cai ke jani. Dua piok, Ki. Ya, ya, dua piok. Memang. Yo, cai né cangkah cuma masekin di lemon turun. Sokoné né kena suakéné ulung ngenteg di tanah. Wah, ki sing akan mengkirik. Ngarep kawisésan cai né aku. Sukri, Nyai. Yén nyi bang mapedok, beteng kelemak, makéné nuntug sundé, jak bangka. Bersedia. Kawisésan. Ija nyet cai né. Wah, ini satu. Patih aku, raos dah. Dadi apa nyi? Réh kowe sayangi, bawangi. Patih bebasa, patih seteles di tangan nyi. Uling kudang tiban, kai mula ngantiang pedan kai né. Antosan sepedengan. Nah. Antosan agung di Kadung ngenéh, babani cang sing makiring. Mumpung utang cang liu di LPD. Yén kéné iwang manusa, iwang Sukri dadong ni. Oh, ni mati. Né, seselut mati né. Wah. Né, panjenengan jagat. Apa dah? Kalau mati atau Sukri. Biasa buyut kan biasa. Mati, mati, mati. Sing, acang pati. Anjing Sang Hyang Kala Takut. Kedia. Jangan segar ni. Dia mau benyo kenapa dia molek? Becik kan pun bagus. Dadong Sukri, manadi Durga Wirawi, dengan ika. Kadén Nyai waké patih pangéténgan, ci telu ci dadua. Yén sing mula bek, mula nasak waké, sing kanti ngenyek gumi Nyai di apa dah? Di Tiga Lesung. Di Tiga Lesung. Sai kadén patih inget. Pokokné nyi kal mati awaké, tak kubunuh kau sekarang. Mati nyi dah. Nyak kali mati dah, eh. Tadi siang. Batis gedang cilik. Ya. Dadong Sukri ni luir kabinawa yuki kawisayan. Kéwala yan tan rempah mastaka wau kiwatan Rahyana Patih Agung lak aja. Kuing.